Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó buli yóre. Eddattú Arakan óite cúru gorí fura Borma mulukor maze asé lorai óin zolonde. Ar eddattú Miyaulaing ottú asé bút gora forer. Kiyólla Miyaulaing e de asé, yar age de asé, bútor tarik hobbar diyóre lari félaiye, lorair sobob dehái dehái. Ya bosóror ahéri mac aiyér, moissiga December. Yián gorí no farer hísabe, hámaha December ot bút gora forer. Buzón né? Toi mui zennán icára diyum, yiánor maze bútor mutallek likí de. Miyaulaing e bút goredde, bútor mutallek beci lamba likí de. Eddur lamba tuáñttú zari, tuáñttú forir. Onorare baiththá gorí yóre dui hotá buzái di. Miyaulaing e bút goredde, bútor mutallek kissú buzí faro. Foila cúrur maze yián buzái dibar agottú onorare dui hotá hoi, kena cúndor gorí buzí faro. Razar bút goitté, razar bút, hás gorí. Razar bút honó decór maze ódde óile, kúla zamagar torfóttu komicon goilté diya fore, komicon zai goli bút ibá ki sóiyi bábe gorér, naki dece pawar estemal gorí yóre, pablikore mojbur gorí yóre ite bút lor, bola zori. Inore cek goríbolla kúla zamagar torfóttu komicon goilté diya fore. Te kúla zamagar ordar di Miyaulaing e no mane. No mane hísabe kúla zamagar torfóttu honó komicon diba no fare. Tóile kúla zamagar komiconor bodolar maze Miyaulaing e hare goilté diya fare na? Fúnile añcíba. Kombodiya de Biyatnam. Buijjó né? Kombodiya de Biyatnamor torfóttu komicon goille de bútore sóo goríbolla. Ó kúla zamagar komicon hísabe. Hé, hoódde. Kombodiya de Biyatnam hí Borma Miyaulaing or zehor bútore yá saiyó. Mane buzón né? Ítara diyan decóttu kúla zamagar komiconor bodolar maze ítara goilté diye de hoódde. Tar ki ítara Miyaulaing or zehor bútore saiyé. Dhake Thailand asé de, Thailand o no za. Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapore. Ítara yó no za. Japan de Dokkin Korea yó no za. Hotá buzón né? Tóile giyé de ere bútore ei hoóidde na. Kombodiya, Biyatnam, Kazakistan hoóde ekkán musolmanor dec mala, yáni Kazakistan, Nicaragua, China, India. Buzón né? E dec iín, aró diyan ekkán nam loiyé falla. Russian bloc ziín asé iín eriya. Ítara giyé diye. Hotá buzón né? Ere bútore powerful dec, Asiattu India giyé diri. Enti China giyé diri. Ar iín ekkán no za powerful Indiar dec, buzón né? Enti Japan o no za, Malaysia, Indonesia no za, Dokkin Korea no za, buzón né? U dec, nam dóijje de hokkán giyé diya. Belarus hoóde ekkán dec. Russiar giya maze ítara giyé. Belarus ottu giyé. Kazakistan ottu giyé. Buzón né? Bade no za de ere, ebbare edin ano ne Brunei, Brunei. Brunei ebbe Miyaulaing loi zaiyóre ebbare agreement gorí ail de, sodori laini, technology den laini. Brunei udda no za. Ibar maze buzón né, Brunei torfóttu komicon no za. Toi Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Buzón né? Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Bútor komicon ere no za. Buzón né? Te aró nizottú lege de. Bút ibá de asé, ode dehá zadde, nizottú lege de riya. Miyaulaing e zenna bút gorer. Ibá hoóde dehá zadde pablikottu bút dibar interest nai. Pablikottu bút dibar de asé interest nai, mani bút dibar issa nai. Hoóde beci hom maincé bút didde endilla dehá zar. Nizottú lege de riya. Yián óilde main hotá ya. Dec ziín giyé hoór inde bekkún Miyaulaing or under e na. Ei zenne Miyaulaing ore support goré de dec udda no zaibo, hodún. Kiyólla bút ibá sóiyi no óibo de ítara hoi fare. Kúla zamaga no manibo. No manile yó Miyaulaing e de asé, e dec ziín giyé ítara diyóre bút ibáre de asé kobul goráibolla. Hé, Miyaulaing or issa óiye de. Te ar to nizottú kúlasa lage de. Bút gorédde ibá de asé, dehá zadde pablikor issa mozin no de tolla beci hom maincé bút dedde dehá zar. Zene en hoiré likí diriye. Te agami bútor result asé January maze nelaibo. Te ere hoi fariba. Te añáttu buzá zadde Min Aung Hlaing de asé, 7 5 14 hoiyóre ki hoó de, ar Rohingya zobane bozon hoó de, 7 5 13 ne hoiyóre ki hoó de, éilla gorí ore, de asé golotore sói thóraiyóre, Raciare de, Cinare, Indiyare tiya gorai di, bút gorí de, golot solot bút gorí, Min Aung Hlaing e faiyé diya. En hoibo fán ladde. Kiyólla eçe hono Amerikar torfóttu mani nái, Bortaniar torfóttu nái, kula damakar torfóttu eçe hono komicon nái. Buzón niya? Te Min Aung Hlaing or mone zendilla hoó, taran tare manúic tiya gorai diyóre, Min Aung Hlaing e faiyé diya en hoibo fán ladde. Toi ín hono sóiyi bút no óibo. Tar mon manire de taran tare manúic loi bekkún media, media goitte di diyo, no to military under media. Te media, military under media zendilla hoór endilla fúna zadde. Baror media Google te no de. Bekkún no de military hukumotor under media Google goitte. Ar dec zin goitte di no de. Borma hukumotore support gore de, modot gore de, support gore de, endilla dec ókkol. Te ei bút ibá sóiyi óibo de dehá no zar, lekin andaze buzá zadde sóiyi no óileyo, golotore sóiyi thóraiyóre Min Aung Hlaing de asé, óde power tara tamme rakíbo de, endilla halot dehá zar, buzón niya? Toi cúkuriya báiyain, zara Burmese fori zano, eçe fori saile de asé aró detail buzi fariba, ar beci hotá táke, ar baite baite gorí onora buzá fán gorí hoi dibo. Cúkuriya, assalamu alaikum.